salah satu kaedah meningkatkan mutu ibadat kita, hendaklah kita merasakan bahawa seluruh apa yang kita lakukan itu adalah datangnya daripada Allah, sebagai kurnia Allah, sebagai rahmat dan nikmat Allah kepada kita. Maknanya sebahagian daripada berbagai kurnia dan rahmat. Kerana berbagai kurnia dan rahmat Allah, nikmat Allah ni kita dah tahu, selalu disebut-sebut ya dalam Quran. Kalau kita bilang tak terbilang, tak terkira. Malahan lebih banyak yang kita tak sedar daripada yang kita sedar. Yang kita sedar nikmat Allah sikit saja, yang kita lupa banyak. Salah satu lagi tuan-tuan, kaedah Allah Subhanahu Wa Taala meningkatkan ibadat kita ini ialah dengan cara Allah tentukan waktu-waktu tertentu. Misalnya bulan Ramadan, Allah tentukan dalam bulan Ramadan itu ada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu ya, kalau kita beribadat pada malam itu, kebaikan yang kita dapat lebih daripada 1000 bulan kalau kita beribadat di masa-masa yang lain. Ini berkait dengan masa Begitu juga ulama pun ada menyebut berdoa masa doa yang terbaik ya. Kita semua dah tahu, di antaranya setengah ulama kata berdoa masa doa yang terbaik ialah di antara 2 khutbah. Orang-orang sufi juga ada menyebut masa berzikir yang sebaik-baik ialah pagi lepas subuh, petang lepas asar. Berdalilkan kepada wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal. Ghudwi wal asal. Ghudu itu artinya pagi, asal itu artinya petang. Jadi ada ulama tasawuf yang menentukan berdasarkan ayat ini masa yang afdal untuk berzikir pagi-pagi, misalnya lepas subuh sampai naik matahari, petang lepas asar. Tapi ada juga ulama tasawuf kata sepanjang hari, sepanjang malam. Karena pagi itu mewakili seluruh hari, petang itu mewakili seluruh malam. Tapi kan kita ada masa rehat, jadi nak kena pilih masa bila. Jadi setengah ulama tasawuf pagi-pagi lepas subuh sampai naik matahari, petang lepas asar. Ini kaedah ya, waktu. Ada lagi kaedah yang Allah perkenalkan kepada kita, yang disyariatkan. Kalau kita lihat misalnya dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, misalnya bab puasa, Rasulullah SAW bersabda, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa bulan Ramadan dengan 2 syarat. Pertama, imanan, dalam keadaan beriman. Yang syarat kedua, wahtisaban, dalam keadaan iktisab. Iktisab ini ada ulama yang menafsirkan antara makna yang saya suka
yang saya lebih suka ikhtisaban ini, mencari-cari, ya, apa yang dicari-cari, sengaja mencari-cari Allah dan keredoannya. Ada juga orang puasa mencari-cari pahala, ya. Jadi kalau kita puasa dalam keadaan beriman, macam mana beriman? Semua kita beriman. Biasanya ya, bila ditafsirkan oleh orang-orang sufi, iman di situ imanan haqqan, berdasarkan kepada sabda Nabi apabila Nabi bertanya kepada seorang sahabat bernama Harisah bin Malik, kaifa anta ya Harisah, macam mana iman kau ya Harisah? Maka Harisah bin Malik menjawab, amantu billah haqqan ya Rasulullah. Jadi man shoma Ramadana imanan, itu siapa yang puasa bulan Ramadan dalam keadaan beriman sebenar, iman yang sebenar, iman yang sampai kepada hakikat iman, wahtisaban, sambil mencari-cari Allah dan keredoannya, atau mencari-cari keredoan Allah. Karena para sahabat bila beribadat yang mereka mahu Allah dan keredoannya. Ini disebut banyak kali dalam Quran. Dalam surah Kahfi pun ada disebut. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabarkanlah saja hatimu terus bersama orang-orang mukmin yang sentiasa beribadat siang dan malam, yang mereka mahu ialah Allah dan keredoannya. Sebab itu ikhtisaban itu artinya mencari-cari, berazam mencari-cari supaya dapat keredoan Allah. Jadi bila kita berpuasa, akan datang ni kita tak lama lagi puasa. Bila kita puasa, hendaklah teguhkan iman kita, hendaklah kita bertujuan mahukan Allah dan keredoannya. Ya, berarti insya-Allah lah mutu puasa kita itu menjadi lebih baik. Walaupun kita baru bermula bertatih-tatih, kalau selama ni kita asal puasa, ya, tahun ini dah tahu aku puasa semata-mata mahukan keredaan Allah. Macam mana nak tingkatkan iman kita supaya menjadi seperti yang disebut oleh Harisah tadi, amantu billah haqqan. Caranya antara lain apa yang diajar oleh Allah ialah membanyakkan tahlil, zikir la ilaha illallah. Kerana Allah berfirman dalam surah Ibrahim, Bismillahirrahmanirrahim, yusabbitullahu alladhina amanu biqauli tsabit fil hayatid dunya wal akhirah. Allah meneguhkan kehidupan zahir dan batin orang-orang yang beriman di dunia dan di akhirat biqauli tsabit, dengan kaul sabit, iaitu kalimah la ilaha illallah. Tak salah saya, Ibnu Abbas dia ada menafsirkan, ya, kaul sabit itu ialah la ilaha illallah. Jadi memang pun dalam setengah kitab pun disebutkan oleh ulama, misalnya dalam kitab Al-Qunyah karangan Syekh Abdul Qadir Jalani, antara amalan yang perlu dibanyakkan masa bulan Ramadan ialah bertahlil
sebanyak-banyaknya la ilaha illallah. Jadi bila kita bertahlil, itu meningkatkan iman kita. Tadi sudah disebutkan dengan terang. Ya, Rasulullah pun bersabda, saya selalu dah sebut. Rasulullah bersabda, jaddidu imanakum. Dari segi bahasa maknanya bahruilah iman kamu, perteguhkanlah iman kamu, tingkatkanlah iman kamu. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah. Sahabat bertanya, bagaimana ya Rasul nak kuatkan iman kita, teguhkan iman kita, tingkatkan iman kita ni macam mana? Rasulullah bersabda, iksiru bi qauli la ilaha illallah. Banyak-banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Jadi bila kita puasa akan datang ni, kita banyak bertahlil, baca Quran, bertasbih, ya, bertahmid. InsyaAllah Allah akan tingkatkan iman kita, baiki iman kita, barui iman kita, perkasakan iman kita. Jadi bila kita puasa, betul lah macam yang Nabi sebut, man shoma ramadana imanan wa ihtisaban. Kita pun tahu tujuan kita puasa dan apa juga ibadat ialah Allah dan keridhaannya. Tukar saja daripada nak kejar kelebihan-kelebihan. Kan ada di kalangan kita ya puasa 3 bulan kerana dengar kelebihannya. Bukan tak boleh, boleh, tapi kan kita nak yang terbaik. Kalau kita mau Allah dan keridhaannya, itulah yang terbaik. Yang Allah janjikan semua ada, yang tak dijanjikan pun kita akan dapat.